Good morning. Sit down. I have heard that you feel disappointed with the exam results. How did you find the midterm test? หัวเราะ How did you find it? Is it too easy for you? No. No. So which subject is the most difficult? English, really? Oh, how cruel I am. Chemistry. Is there any student who failed in the subject? Fail in what subject? English. Oh, I hope next time you won't fail and you will get better grade. Okay. Last time we talked about the city profile, right? So I think it makes you feel like going to some places that your friends talk about and they present the profile. So before we go to that place, then we think about the place we want to go or destination, you know the word destination, the place that we want to go. We call จุดหมายปลายทาง right ที่หมายปลายทาง or we think about where is it or how to go there or when and how long will we stay when shall we go there and how long we will stay there or where should we stay at a hotel or resort or youth hostel. Yeah, it's like accommodations and what activities we plan to do and the budget. You know what does budget refer to? Money. How much it will cost and how much do you plan to spend? This is what we call budget. And all together, what is it into two words? All together, when we think about these things, then we have to plan for our trip, right? And we call it travel plan. This is a travel plan. So we think about many things. And I think that everyone has travel experience, right? What do you think about the sentence that I wrote in red, you see? If the world were a book, the world is a book. Without travel, we read only a page. Do you agree? Or disagree? What do you think? This is why people keep traveling, you see, traveling within the country or travel abroad. Yeah, some people travel abroad on holidays and some travel in Thailand to go out of Bangkok. We travel a lot because we believe that if we travel, we get, what do you get from traveling? Experience, our travel experience. So I see, before we I would like you to read in the website the information about how to make the travel plan. But before that, I think we can share our travel experience. When we travel without the travel plan, then what happened? What problems that occur or happen during the trip? Or when we travel with travel plan, then how is it better? Or which kind do you prefer? You prefer to travel by yourselves or with a travel agent, right? Okay, let's share your experience. Who traveled during the last holidays or can be last year or just last weekend? Did you go anywhere in Thailand or go abroad? Volunteer. Volunteer. What would you like to say to your friends? If we want to go to Pattani, then what would be your advice? We should go by train. หาดใหญ่ car
catch take a car to Pattani? 1 hour. It takes an hour. Okay. By plane an hour or by car an hour? Yes, both. By plane, how long? By train. Does it take? About 1 hour. about 1 hour. And from Hat Yai to Pattani, 1 hour. another hour. So altogether 2 hours. Okay. The attractions in Pattani. What is the tourist attraction in Pattani? ศาลเจ้าแม่ลิงโกเนีย Okay. Is there anyone who has the experience visiting Pattani? You. Oh, 2 of you. Have you been to ศาลเจ้าแม่ Yes, yes. And where else that you have been to? มีอะไรอีกที่อื่น Did you go there on holiday or on business? Why did you go to Pattani? On holiday. Thank you. Other province มีไหมคะ อุดรธานีโอเคหนุ่มอุดร I go to Udon on only holiday. on holiday how did you go I go to Udon Thani by plane. From airport from Udon Airport to Udon Thani Airport. Then take a car to 1 hour to the city. Yes, the city have the Salam. Is Salam. Have you ever had any difficulty traveling back home and from home back to school? Any difficulty? Did you have any difficulty? What is it? So far. It takes a long time. The difficulty is taking a long time. But you don't have to get stuck in the traffic because you took the plane, right? Yes. You took the flight there. So no other problem? Is there any other problem in traveling? No problem about budget because your mother pay for it, right? Yes. ไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณ Okay. Thank you. Is there anyone who would like to share your experience that you have difficulties, some unexpected problems in during the trip? Is there? So last summer I went to Germany and Austria with my family, and we went there for about 2 weeks. We went on our own plan because we can do what we want to. And my father aired a car and brought there. So the difficulties was we don't know the directions of the places we would like to go. So we use GPS a lot, and it doesn't And a help map? sometimes. Did you use a map? Yes. And the view and sceneries there was really beautiful. I like the mountains and the lakes there. It was natural, and the food there was good. The people was nice, but they're not really friendly as Thai people. But the trip still was very memorable one. So thank you. Thank you very much. นักเรียนกับเมกา
Okay, so let's see. We enjoy talking too much. So let's get back to our travel plan. And I let you see what it's like, and then you have to, when you read, then you try to, as a group work again. You conclude what is the main point of each step. When we plan step by step, right? So you read and then plan, make a conclusion on the travel plan. Then we will apply it to the place that your group want to go. So first of all, you have to decide what is the place you want to go, the destination, and then you have to make the travel plan to go there. Okay? How to plan? This is the website that I would like you all to read and then make conclusion and make the brief travel plan by yourself for the group, for your group, is from Wiki website, how to make a travel plan. Okay. So in class, usually you are not allowed to use the mobile phone. But in my class, you can. when I want you to search for the information through the internet, so you need your mobile phone, right? Okay. You can take notes so that you can, after reading, then you can make conclusion and make a brief. The first one, you see, try to make it as specific as possible. For example, London is not easier to plan, is a lot easier, is a lot easier to plan than England, because England is the whole country. It's too big. So you have to plan, to make your plan specific. What is the place? Not too big, Okay. You have to keep in mind. That means remember or pay attention to the weather, climate, and the weather too. Okay. Number 2, step 2. Choose when you want to go. This will be determined by a number of things, but mostly your schedule. How much time can you feasibly take off work? Step 2. Okay, back to step 2. You have to make decision on the duration or the dates, what time or plan when you want to go to that place, okay? And the weather, the ticket, you have to book the ticket in advance, right? We are usually advised to book 2 weeks before the time of departure, right? 2 months or 2 weeks, 2 months. And step 3, when we plan, what we call, we have to plan, make our plan cover the details, but not all in details, just cover the detail, but in brief. For example, we will go with a travel agent. Then we have the travel guide, or we have to find information to go and to do research by ourselves, We have to make a list on the places you want to visit, the place that you can go to by car or by the monorail train or by the underground, right? Or you can just walk there. The transportation to the place. And
Step 4 is to warn you to be well prepared for using the travel agent. If you decide to use a travel agent, then you will be charged for many things, right? It's different from traveling by yourself. You will be charged and it will cost you a lot. So instead of paying the high price to the company, the tour agent, you can search the information from companies that help, that give you advice. For example, Gap Travel Adventures, getatrip.com, the Automobile Club of Southern California Travels Division. What else? Expedia. And this step also include the 5 things you can do to help yourself. มีอะไรบ้างที่ช่วยนักเรียน and your budget และช่วยประหยัดงบนะคะ If you don't need a travel agent ถ้าไม่ไปกับบริษัททัวร์ก็คือ number 1 book your flight and hotels จองตั๋วเครื่องบินและโรงแรมไปด้วยกันเลยทีเดียวประหยัดใช่ไหมจองทีเดียวรวม2รายการนะคะ Be willing to fly midweek ไม่ต้องไปในช่วงเวลาสุดสัปดาห์ใช่ไหมก็จะราคาถูกตั๋วเครื่องบินและที่พักจะราคาถูกกว่านะคะให้จ่ายรวมหมดใช่ไหม The actual season you travel I will defer the rates อันนี้บอกว่าถ้าเราไม่ไปในช่วง high season ราคาก็จะถูกกว่าเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่การแพลนของเรา it depends on your plan นะคะอันนี้คือเรื่อง assess your cost การคิดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะแล้วก็ประมาณงบประมาณ budget ประมาณก่อนว่าค่าที่how much you will pay for accommodation คุณจะจ่ายค่าที่พักเท่าไหร่จ่ายค่าเครื่องบินเท่าไหร่จ่ายค่าเดินทางในจังหวัดหรือในประเทศที่เราจะไปเท่าไหร่นะคะนี่คือแพลนละเอียดใช่ไหมจะทานอาหารที่พักนั้นรวมอาหารเปล่า breakfast or meals included หรือว่าไม่รวมเนี้ยต้องคิดละเอียดว่าต้องมีค่าอาหารด้วยนะคะแล้วก็ถ้าประหยัดไม่ไปกับ travel tour agent แล้วก็ต้องหาข้อมูลรายละเอียด research นะคะค้นคว้าหาข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ในเรื่องตั๋วเครื่องบินไปได้กี่ไฟลท์มีเที่ยวบินของอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่เปรียบเทียบราคาดูนะคะis it advised to get a credit card can you guess ทำไมถึงต้องใช้บัตรเครดิตทำไมเขาถึงแนะนำให้ใช้บัตรเครดิตเพราะว่ามันจะได้ผลประโยชน์ใช่มันจะได้ส่วนลดหรือว่าได้ผลประโยชน์กลับมานะคะบางทีก็มีของแถมใช่ไหมมีแล้วก็สะดวกนะคะมันก็สะดวกเราไม่ต้องเอาเงินติดตัวหรือว่าไม่ต้องกลัวเรื่องไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเดินทางไปต่างประเทศเราก็ต้องประกันการเดินทางเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดก็ต้องประกันการเดินทางด้วยนะคะอันนี้รู้สึกจะเน้นไปที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะมีพาสปอร์ตเรื่องเอกสารใช่ไหมต้องเช็คเอกสารยาวมากเว็บไซต์นี้ก็ให้รายละเอียดเยอะมากแม้แต่การบรรจุกระเป๋าใช่ไหมก็ไม่เอากระเป๋าใหญ่โตลากถ้าจะเดินทางแบบแบ็คแพคก็ต้องเบาๆอย่างเงี้ยจะได้สะดวกอันนี้คือให้อ่านละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเราสรุปย่อลงมาเหลือสเต็ปทีละสเต็ปอีกทีนึงนะคะก็เลยให้อ่านเขาเรียกอะไรไม่ใช่ skimming อ่านเร็วๆนะคะเขาเรียก skimming okay from the long information that you get from the website we can make conclusion okay number 1 step 1 be specific about the place you plan to go right find information about the weather หาข้อมูลเรื่องอากาศเรื่อง attractions สถานที่เที่ยว facilities สิ่งอำนวยความสะดวก step 2 set a date when you want to go นะคะ exact date วันที่จะไป how many days duration ก็คือช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วก็ do you prefer off season
จะไปช่วงที่เป็นคนไปเที่ยวเยอะหรือว่าจะเป็นช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะคะบางคนก็คิดถึงเรื่องเมื่อไหร่ราคาตั๋วถูกไปเมื่อนั้นแหละเวลา low season ใช่ป่ะ low season ตั๋วราคาถูกนะคะstep 3 make a list of places you want to go and things you want to do จะไปที่ไหนบ้างจะทำอะไรบ้าง how are you getting there ไปอย่างไรแล้วก็ don't put too many activities into your plan ไม่ใช่รวมไว้ใน schedule หมดทุกอย่างเลยจะทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดทำไม่ได้ถึงเวลาจริงๆนะคะเอาพอสมควรว่าจะไม่ให้ too tired ไม่ให้เหนื่อยเกินไปโอเค step 4 use travel agents if you want อาจจะไปกับทัวร์ก็ได้อยากสบายไม่อยากมีปัญหาเยอะนะคะแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาstep 5ประเมินค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ให้เผื่อเขาบอกให้เผื่อ leave room for cost that you don't foresee ก็คือเห็นล่วงหน้ามองล่วงหน้าแปลว่าคาดการณ์ล่วงมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่คิดไม่ถึงนะคะมีล่วงหน้าเนาะบางทีก็ไปทำกระเป๋าตังค์หายหรือว่าโดนล้วงกระเป๋า pick pocket นะคะก็จะต้องมีเงินจะต้องมีบัตรเครดิตหรืออะไรสำรองแบบนี้แล้วก็ the last step เรื่องของอะไร the local language ถ้าไปเที่ยวประเทศไหนก็ต้องใช้ภาษาของเขาด้วยไหมต้องพอรู้ที่จะสื่อสารได้ communicate with the locals นะคะอันนี้คือ6ข้อที่เขาแนะนำ travel plan now I hope you get an idea how to make your own travel plan for the place, the destination that your group want to go. So I give you each group how much time can it take? 5 minutes. Is it okay? 10 minutes. มีต่อรองมี discount ใช่ไหม Okay, about not more than 10 minutes. There is a prize for the group that come up with the the most interesting travel plan that everyone want to follow. Okay. Any question you can ask? Anyone want to ask a question? You can. ตกลงกันก่อน Where you want to go? Don't forget about the things that you have to talk and to have to mention in your plan on the board. ต้องมีเหตุผลหน่อยว่าทำไมเราถึงจะไปเมืองนี้เพราะอะไรมีเหตุผลสนับสนุนหน่อยเดี๋ยวเกิดถามว่าเอาทำไมถึงเลือกอันนี้อันนี้คือนักเรียนย้ำอีกทีว่ารูปแบบในการนำเสนอเนี่ยให้คิดเองจะทำเป็นแบบเหมือนเราไปคุยกับบริษัททัวร์หรือว่าเป็นบทบาทสมมุติ role play เป็นสารคดีเป็นสารพัดแบบไม่ต้องเหมือนกันเวลาพรีเซนต์ไม่ต้องเหมือนกันรูปแบบในการนำเสนอไม่บังคับนะคะเอายังไงก็ได้ให้น่าสนใจที่สุดเราจะให้รางวัลกับกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดโอเคอาจจะทั้งกลุ่มก็ได้นะไม่ต้องคนเดียวพรีเซนต์ก็ได้อาจจะทั้งกลุ่มพรีเซนต์ก็ได้ Okay, I think you are ready for presentation. So let's start from the first group. Let's go to Korea. Where do you go? In holiday. I want to go to Korea. Have you ever been to Korea before? I have been to Korea before, but if I can go there again, I will go to Seoul Tower where Teddy Bear Museum located in. I think it's very interesting to
play with teddy bears, something like that. Do you like Korean food? Of course, I really like kimchi. It's spicy and it's very healthy. How about tourist attractions in Korea? Korea's tourist attraction I think it's also known as Nami Island. I don't know how is it, but I also want to try to go there. Thank you. โอเค เสียงเบาไปนะเอา louder please the next group สิงคโปร์ Alright, good morning ladies and gentlemen. Welcome to World Travel by Peacock Gong. Today I'm here with Mr. Warapong Pranish. Yes, okay. So Mr. Warapong, what would you like to go if you have a time to go abroad? I would like to go to Singapore. Singapore, this sounds interesting. So where is Singapore? It's in Southeast Asia. Where is Southeast Asia? It's near the East Asia. Oh, okay. So how to go to Singapore? Like, how do you want? It can go by plane and by ship. Okay, let's say if we're in Bangkok right now, how long does it take us to go to Singapore? How long? By plane is 2 hours. plane By plane is 2 to 3 hours. Okay. So, have you ever go to Singapore before? Yes, one time. Once. Okay. How long did you spend time over there? I spent time for 4 days, 4 days. 3 nights. Yes. Did you stay in the hotel or did you stay? Where did you stay in Singapore? Stayed in the hotel. Hotel. Okay. Did you like your hotel? Yes. Sure. Okay. So, where did you go? What did you do when you were at Singapore? I would like to go to Universal Studio, to Marina, to Marion, to Marina Bay Sands, Sentosa. Yes. Okay. So, which one did you like most? Universal Universal Studio. Studio. So let's talk about Universal Studio. What did you do over there? Like what they have over there in Universal? It's a amusement park. It has many for roller coaster. It's the best one, but I am afraid. Okay, so let's go to the last question. How much money did you use over there in Singapore? I think for 120,000 per week per person. Okay, thank you, Mr. Waraport, and goodbye. Thank you for a lively interview. Okay, the next group, Japan, Hokkaido. Today we will tell about our plan to Hokkaido. We will go to Hokkaido in Japan in winter. Take information from website. Go with travel agent. Go in low season. I will go with Vita, Mart, Gus, Panji and Neil. We will go there by plane. There are a lot of tourist attractions there, such as onsen, which is the first place we will go. And after that, we will plan another plan there. Thank you. เสร็จแล้ว Why is it too short? Hokkaido is very interesting. There are many things to do, to see in Hokkaido. Okay. The next group will be Maldives.
ก็มีแต่ดี I want to go to the sea. What about Maldives? Maldives? Okay. Yes. Where is Maldives? Is in Indian Ocean. Okay, let's talk to the company. Oh, hello. May I help you? We want to go to Maldives. Okay, so when do you want to go to Maldives? High season. Okay, high season is about October to December. Which month would you like to go? October. Okay. So how many people will go? 5. And which activity we can do in Maldives? You can do a lot of activities in Maldives and provide you snorkeling, diving, like scuba diving. You can also go to dolphin watching and shark feeding. It is quite an interesting one of Maldives. How to get there? You can go to Maldives by plane and about 3 hours you will arrive there. So how many days would you like to go? 3 to 4 days. Okay. Thank you. เอาคิดเงินแล้วอย่างนี้ลืมบท โอเค thank you you have done a very good job okay thank you role play เนี่ยผมบอกแล้วรายงานแบบทั้งกลุ่มก็ได้ the whole group can do the presentation ใช่จนก็น่าสนุกไงทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาโอเค the last group so far they choose to go a long way from Bangkok Denmark Hi. Where will you go this summer? I will go to Copenhagen, Denmark. So interesting. What are you going to do there? At first, I will buy Copenhagen card, and you can go to 74 museum and a lot of attraction if you get this card. And then you can use public transport like train, bus, or metro for free. How about the second day? I will go to Amalienborg Palace, and they will have chain of guards on afternoon, and I will go to marble church and temple or that kind of thing. And the third day? Sightseeing and shopping around the city and go to the sea, to the beach and something like that. Thank you. จะชวนคุณไปด้วย I would like to go with you เขาชวนคุณไปด้วย Oh very interesting oh the travel plans you want to go abroad the last lesson I remember that I tried to promote Thai tourism การท่องเที่ยวไทย so it didn't work you all want to go abroad plan to go out of the country ไม่มีใครคิดจะไปเที่ยวไทยบ้างเลยเหรอเขามีรณรงค์วิถีไทยเที่ยวแบบวิถีไทยอยู่ในปีนี้ this year ใช่ป่ะthen we can see local wisdom นะคะเขาเรียกอะไรภูมิปัญญาชาวบ้าน local wisdom ก็เลยมีเที่ยววิถีไทย so the emphasis of Thai tourism is on culture ใช่ป่ะ traditions อย่างเงี้ยนะคะก็เลยสรุปเราให้นักเรียนเป็นคนตัดสินไงครูบอกแล้ว after the presentation then you have to vote which group come up with the best presentation then they will get the prize and it's interesting to go to that place according to the way and before that I would like you to be careful about something
when you prepare for presentation. The first one is your voice เสียงเบาไปใช่ไหม You have to speak loud and clear make it clear ให้แบบมั่นใจเสียงดังฟังชัดนะคะส่วนใหญ่จะเสียงเบาไปอะนะคะปัญหาใหญ่เลยอันเนี้ยแล้วก็รูปแบบในการนำเสนอครูบอกไปแล้วว่ารูปแบบในการนำเสนอเนี่ยหลากหลายได้ไม่จำเป็นต้องแบบมาพูดคนเดียวก็ได้ใช่ไหมพูด2คนอินเทอร์วิวสัมภาษณ์หรือเหมือนกับทีวีโปรแกรมเหมือนในรายการทีวีทำให้ได้ตื่นเต้นไลฟ์ลี่มีชีวิตชีวาหรือว่าโรลเพลย์แบบที่กลุ่มของใครกลุ่มที่ไปอะไรคะมาลดีฟเขาแบบเป็นโรลเพลย์ทุกคนมีส่วนร่วมก็สนุกนะคะก็คือรูปแบบนี้เราไม่ฟิกซ์อยู่แล้วเราให้นักเรียนเลือกเองว่าเราจะทำไงก็ได้ออกมาเป็นรายการก็ได้เป็นคุยกันเป็นสัมภาษณ์เป็นแสดงบทบาทสมมุติก็ได้นะคะข้อควรระวังนะแล้วก็เรื่องของเนื้อหาเนี่ยเวลาพูดบางทีเราอาจจะเตรียมในเวลาอันสั้นก็ไม่ระวังไงเช่นเราแพลนว่าเราจะไปทำ so what tense would be used ไม่ใช่ future เหรอ future ไม่ใช่ past tense นะเรายังไม่ได้ทำเลยถูกป่ะบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเผลอไงคือจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ทำเราแพลนว่าเราจะทำเพราะฉะนั้นต้องใช้เป็น future tense เป็นปัจจุบันกับเป็น future มากกว่าไม่ใช่เป็น past tense นะคะอันนี้เท่าที่ครูฟังแล้วก็จับได้เอามาเป็นข้อที่คอยระวังเราจะได้ระวังครั้งต่อไปแล้วก็ and what else มีเรื่อง tense มีเรื่องการเลือกใช้คำ selection of words the words you use เวลาเราบอกใช้เงินภาษาไทย in Thai we say ใช้เงิน but in English เราใช้ spend ใช่ไหม how much do you plan to spend วางแผนว่าจะใช้เงินเท่าไหร่เราไม่ใช้ use นะคะเหมือนกับใช้เวลาเราใช้ spend เช่น we have spent an hour studying this lesson ใช่ไหมเราใช้เวลา1 ชั่วโมงใช้เงินอย่างเงี้ยเราใช้ spend นะคะโอเคก็น่าจะได้ travel plan ตามที่เราต้องการนะคะจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ก็คือนักเรียนก็เขียน travel plan มาครอบคลุมข้อมูลของแต่ละกลุ่มด้วยแล้วก็เมื่อกี้นี้บอกให้โหวตไงว่ากลุ่มไหนโอเคกลุ่มไหนเราว่าประเทศไหนเนี่ยไปประเทศไหนกลุ่มไหนได้ที่1โหวตก่อนมาลดีฟโอเคไหนยกมือ raise your hand มาลดีฟ who vote for Maldives โอเค the majority เสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมเสียงส่วนใหญ่นะคะก็โอเคOkay, according to the votes, we know that the best group is plan to go to Maldives, right? So let's see how they make their travel plan. Okay. When you decided to go on a holiday, the first thing that you would have to do is to choose your location. Like choose where do you want to go, and the next thing is when do you want to go, like a date duration. This can be chosen like based on your schedule. Number 3, you can make a plan that covers all the detail like briefly. And number 4, you can use travel agent if you want, but it is not, in my opinion, it is not very recommended because you can't do anything you would like to do. And number 5, you should be well prepared. You should make a budget for things that you don't foresee. And you can study the local language a little bit in order to communicate with the local people easily. Okay, thank you. So we come to the end of the lesson. Thank you for your cooperation. Thank you. See you next time. Stand up, please.